Kadang ma lae pos ma roham, ai tolu ari nai do biasa kadaluarsa i. Selamat pagi portibi, horas di hita saluhutna, mejuah-juah man hita karina, boha do kabarmuna, sehat do hamu, nga mangopi hamu? Molo au ganti selera jo, minum jamu. Bogo, ilaki. Pareman manginum jamu. Ndang hailalana ate, naeng taon baru nama. Jadi, huingot dope 2 taon na lewat. Biasa ma molo tradisi ni halak hita kan saling berkunjung tu jabu ni angka dongan. Jadi tingki i 2 taon na lewat, au dohot angka dongan marjanji hami, adong hami marlima halak. Eta, asa mardalan i hita ningku, da, ba tanggal 2 i ma ningon ma. Tu jabu ni angka dongan ningon ma kan. Jadi parjolo tu jabu ni marga Limbong. Ba mulai ma hami keliling marjam-jam, i ma loakna jam 8 hami nga mulai keliling. Alai biasana sore kan, manang na malam on jam 8 pe nga mulai keliling. Laho ma hami parjolo tu jabu ni marga Limbong. Nang i, horas. Bah, horas lae. Ninna si Limbong on. Boasa pe iak hamu martaon baru, toe ma lae, ai godang dope sidalanon ningku. Ba masuk ma hami kan. Jadi biasa ma taon baru. Adong kacang, adong kembang loyang, adong kue bawang, ba lengkap ma ningon ma kan. Jadi satongkin nai ro ma minuman. Bikin dulu ma, bawa dulu minuman itu ma, ninna si Limbong on. Ba kaluar ma minuman. Alai asing bayo. Dilehon ma tu hami Fanta, Coca-Cola, baru Sprite dohot sarang burung. Jadi sungkun ma rohangku kan. Biasana molo martaon baru ba, molo Fanta ba Fanta ma sude. Ba molo Coca-Cola, Coca-Cola ma sude. On na gabe asing-asing do hami na lima kan. Jadi penasaran au, ba husungkun ma tu si aha on, tu si Limbong on. Lae, ai aha do roa bisnismu ningku. Bagi-bagi jo ningku. Toe ma lae, puji Tuhan ma. Nga mambuka warung harian au, buka kedai kelontong ninna. Bah i do, maju do, bah maju. Berarti angka minuman on na sian toko do ningku. Bah olo lae. Sian toko do dihubuan hami. I ma sisa-sisa ni tiga-tiga. Ba patut ma ndang sarua sude, habis sisa-sisa ni tiga-tiga do. Bah hupatangkas ma. Pette jo lae, bereng jo, atik na kadaluarsa do on ningku. Kadang ma lae pos ma roham, ai tolu ari nai do biasa kadaluarsa i. Jadi dung adong satonga jam hami disi kan, ba parmisi ma hami tu si Limbong on, toe ma lae, naeng tu jabu ni Sinaga dope hami ningku kan. Ba berangkat ma hami tu jabu ni Sinaga on. Horas, horas, masuk, masuk. Ba tarsonggot Sinaga on jam 9 nga ro tamu martaon baru na rohana kan. Masuk ma hami. Jadi masuk hami kan. Ya, biasa ma nga tersedia kacang sude segala macam. Ro ma minuman, ma bawa dulu minuman yang di belakang itu. Ro ma minuman on. Alai asing. Tuak. Aduh, ya mana aku. Ya, alai, bawa. Jadi si angka sinum tuak do sude kan. Jadi bah huinum hami ma. Bah husungkun ma. Aha do bisnismu nuaeng lae Naga ningku. Bah buka kode au lae. Na imana, kode aha i, bah kode tuak, bah patut ma. Berarti tuak na sian kode do on. Olo lae. Tumal do i. Ai aha tuak tumal on? Tumal lae, tuak malam. Berarti tuak sinabodari do on. I do lae. Ai aha maksudmu lae, tuak sinabodari dilehon ho tu hami? Ai hamu do na sala lae, halak martaon baru sore manang malam do. Ai hamu jam 9 pagi dope nga laho hamu martaon baru tu jabu ni halak. Iya dah. Jadi dung ro satonga jam kan, parmisi ma hami. Toe ma molo songon i, lae Naga, naeng tu jabu ni Simangunsong dope hami. Jadi sahat ma hami tu jabu ni Simangunsong on, tar jam-jam 10, jam 10.30 ma ningon ma kan. Horas. Pas masuk songon, ba horas, masuk, masuk hamu, masuk. Ba masuk ma hami kan. Alai molo si aha on, si Moksong on, antara aha dope imana mewah. Ndang na holan kembang loyang, kue bawang, dohot kacang. Alai adong do bolu dohot angka kue-kue na arga i. Ro ma si Moksong kan. Ma, bawa dulu minuman itu dari belakang, ninna. Ba kaluar ma si Moksong on kan. Iboan imana ma minuman-minuman keras. Ba songon vodka, whisky, Columbus, Black Label, Red Label. Ba pokokna marragam ma ningon ma. Jadi, na rohangku, berarti na agia minuman keras do na rohangku kan. Angka minuman luar negeri do na rohangku kan. Ba tangkas ma imana. Hatahon jo lae, manungkun jo ahu do kan. Olo lae. Ai aha do huroha bisnista sonari? Molo ahu, ba on ma lae. Gabe agen do ahu nuaeng lae. Agen aha i lae? Ba on ma angka minuman-minuman impor on, ninna. Bah, i do na te. Ba patut ma. Songon na angka minuman sian luar negeri do na rohangku. I do lae, nikmati hamu ma jo. Jadi dung adong sai jumpa hami disi, ba parmisi ma hami. Toe lae. Mauliate ma. Naeng tu jabu ni si Juntat dope hami. Ai ra tu dia hamu, jam piga dope on? Jolo mangan ma jo, ninna si aha on, si Mangusung on. Pola lae. Tu jabu ni si Juntat dope hami. Na baru mangoli i. Oh, olo, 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 olo. Toe ma molo songon i. Sahat tabingku da, olo lae. Sahat ma hami tu jabu ni si Juntat on. Songon ma imana kan. Sahat ma disi hami jam-jam 1. Horas, horas. Taon baru. Selamat taon baru. Masuk ma hami kan, masuk ma hami. Jam 1 dope nga ro hamu taon baru, ninna imana kan. Toe ma lae, sarupa di. Ro ma imana kan. Ma, ambil dulu minuman itu, ninna. Jadi, kaluar ma minuman on. Alai asing, lain daripada yang lain. Keluar air jahe merah, beras kencur, kunyit asam, dohot temulawak. Kan gabe sungkun-sungkun do roha. Atik na martiga-tiga jabu do baen na rohangku. Jadi husungkun ma imana. Tabi jo lae. Ai na martiga-tiga jabu do hamu, ningku. Ro imana. Ai sadihari ma halak Batak lae martiga-tiga jabu. Imana. Olo. Alai non lengkap on, adong air jahe merah, adong kunyit, temulawak, beras kencur, ningku. Daong lae, ndang na martiga-tiga jamu hami. Martiga-tiga bumbu giling do, ninna si aha on, si Juntat on. Jadi, ndang na jamu on. Bumbu giling do on. Olo lae, bumbu giling do i lae. Alai hucampur hami do dohot aek na las dohot gula saotik, ninna si Juntat on. Ba ro ahu. Ai na ngeri ma hamu lae. Ilehon hamu bumbu giling tu hami. Hape na martamu do hami martaon baru, ningku kan. Jadi aha ma didokkon si Juntat on. Ai hamu do na sala lae. Ndang sanga dope alapon gula dohot kopi nga tor hamu martaon baru. Alap do martaon baru. Sore do manang malam. On hamu jam 1 dope nga ro hamu martaon baru. Oh, pas do i na rohangku tahe. Jadi pelajaran ma di hamu bangso, molo martaon baru hamu tu jabu ni halak, tu jabu ni donganmuna, unang pagi, alai sore atau malam. Gabe bulat sian i, bulat sian martaon baru hami, ba hansit butuha ma sude. Nga masuk Coca-Cola dohot Fanta, masuk muse aha, tuak, masuk minuman keras, terakhir masuk bumbu giling. Horas.